Na kiri wandi bwa miti buria bwithirite nindi bugitana mbere cukuru ya primary ya Kairi ni mwandiki munene kiri rwang'i rwa makuyu and Fisheries Betsy Njagi nethirite akiwatana na munini wa ngavana kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Mwisraeli bamenetie irabu biria binenkeri maratathi ya kurita ngui mathaa 24, bakiuga untu buu nindi bubatire kubuthirwa uchunkuni. Bariuga biachara niitumite akari bamwe baremwa kurita ngui cia kubokiria mauturo yo. Antonia KPS Njagi naugite ana baria baingi bariurira kiri ulevi, na buu ni untu batire kwithira bukiaila kwa Samuel Gashima Katwechio. Kiatho kia wandi bwa miti ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kiruthiritwe kirimani ya Kaireni ndeni ya sub-county ya Igamba Ng'ombe, gitongeretwe i mwandiki munene ministry ya urithi bwa makuyu Betsy Muthoni Njagi, amwe na munini wa gavana wa kaunti ino Wilson Mwisraeli. Akiaria mucemanioni uria uruthiritwe cukuru ya primary ya Kaireni nyuma ya wandi bubu bwa miti, Betsy nauritie akari kwanda miti kwa wingi kenda batethia gukinyira mworoto wa Rais William Ruto wa gukinyithia kibaragata kia 28 kwa igana guntu kuria kuri na miti ukija gukinya mwanka wa 2030. Nkuruki Betsy nacokeretie thirikari ya Rais William Ruto nkatho nuntu bwa kumworota ta mwandiki munene. Inkwenda kwira Tharaka Nithi residents, thank you so much nontu bwa maboya menu. Ntingire ni gitini giki wethwa muta support His Excellency the President. Ikiathoni weku RDCC wa sub-county ya Igamba Ng'ombe, Julius Arap Too, aithurite ati baa ira mbingi ntere ino ciendagia nchobi ntugu ngima, aendia bacio baurua bakauga thirikari ni baete rutha rwa biashara enu. Hapa watu wamepewa license ya kukunywa pombe, yani bar kuwa open from morning up to evening, kutoka asubuhi mpaka, yani hakuna ile limit kwa sababu ya license, eh? Na imeandikwa 24 hours. Munini wa gavana Wilson Mwisraeli nareganite na ndeto inu, akiugaga ati kwombika ukeigua license inu icia urongo. Those licenses, naona sio kama halali, Daktari Ndulaku. Sio kutoka kwetu. They need to be investigated. Because kanwa here, how can you give a license of 24/7? Watu wakuwe walevi. Mwisraeli ariuga unyui bwa nchobi bwa muthemba uju bugacokia kaunti ino nyuma anene, untu buria bugwetwe mbaru i PS Betsy. Hatuwezi tukakubali watu wetu wawe wanakunywa pombe kutoka asubuhi, wanalala kwa mbaa. Kweli economically tutakuwa kweli? Economically we will be crippled. Unani ni au munthi nuntu bwa kuthoma. No kethwa ntathoma, tutingire turi au munthi. Na miaka ingi 10 na miaka ingi kibao, ngavana akauma oa kuri ciana ino cietu. Kogu tumaririe, matige mauntu ma nchobi, mathome wega. Indi Mwisraeli ariuga thirikari ya kaunti ikaruthira untu bubu uchunkuni na ene ba license ta inu batunywe cio. Kuria ndarerwa ndi mutongoria, na ndi munini wa ngavana. I have never accepted people to break law. Na mlikuwa mnasikiza hata kwa radio. Nilikuwa napigana ile mbaya. Hata wa leo nitasaidia gavana wetu, tusaidiane na national government, tuhakikishe watu wetu wako sober. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.